Social media mazé ehón onora ude ekkán video dekíba de, yían óilde ki, डराने की गलती मत करना। नबी के आगे कोई मेहरबान नहीं भाई, कोई जिंदगी नहीं। Indiyar zekkán town asé Uttor Prodesh, yíanor ekkán farar mazé kintu 25 zon maincóre fulise gireftar gorí féle. Eéne yó kintu Indiyar hálot thík nái. Tóile kiyólla bóliyóre, ítara I love Muhammad hoiyé de étella bóliyóre. Ze sulor mazé 25 maincóre gireftar gorí félaiyé, yár fore musolman ókkolé hár kunattú sendá fera gorá cúru goijjé. Añára kiyólla I love Muhammad hoilé hókumotóttu gireftar gorí féla fore, yían loiyóre uldha óiyore sendá fera cúru goijjé de yá. Onora kintu yían hoói faro, añárar zeggúa Hozorot Muhammad sallallahu alaihi wasallam asé, yá goóiye de kintu 12 Robbi Awalor mazé. É din íbaré kintu kissú decór mazé Idul Miladun Nobi hoiyóre din mane, din celebrate goré. Yáni Hozorot Muhammad sallallahu alaihi wasallamor zonom din hoiyóre kúci aci goré. É jiníc yíanoré kintu añára dhudhoilla goríyoré saí fariyum. Zeén niki jiníc yíanoré kintu añára kissú musolmane fosón gorí, ar kissú musolmane fosón nogorí. Idul Miladun Nobi celebrate goré de étella bóliyóre. Ze sular mazé Idul Miladun Nobi celebrate gorér, é sular mazé onora hoddin age dekkíla de Pakistanor mazé kintu bodda bodda molona ókkol, mufti ókkolé kintu éilla celebrate gorér de ítaralla case foijjonto goijjé. Yá yó Indiyar mazé mamala íba. Indiyar mazé óde óde ítaralla bóliyóre kissú maincé surha goríyoré case goijjé. Indiyar hókumotólla bóliyóre honó ain tanidde noó, ziyán sóiyi yían óilde sóiyi. Zeén niki Indiyar mazé óde óde éilla firka onora dekíba. Kissúye Idul Miladun Nobi celebrate goré de yíanoré mane, ar kissúye namane. Eré zeggúa asól hotá estemal gorér ibá kintu noó. Eré maincé hoitó saádde ki I love Muhammad hoiyé de, étolla bóliyóre dóri nigiyé de, étolla bóliyóre eto boro mamala óiye de. Mogor hotá óilde yían noó. Asól hotá kiyén hoilé, ze sular mazé Idul Miladun Nobi goré, é sular mazé bout maincé kintu sunnotoré koros goríyoré ham goré. Toi hókumote hoitó saádde ki ibá dórmor mazé nái, ibá tuáñra nogoijjó, yían hoitó saáilde. Eré kintu dhairek uggúa zennúa Muhammadoré target goríyoré kintu I love Muhammad hoói nofaribó hoór hotá íba kintu wrong information. Íba kintu taniyoré hoódde. Case kintu éilla noó. Caseor mazé ki hoitó saádde, ibá uggúa tuáñra rosón banodde. Ibá honó dórmor mazé nái. Yían loiyóre óiye de case. Rosónor uore óiye de. Hotá ekkán mogor nozor dhudhoilla asé. Zeén niki ei mamala ibár mazé kintu bout musolman ókkol góror mazé góliyoré boói táikke ki hoói hoói. Ziyán goijjé yían bála goijjé hoóiyoré hókumote kiyá becbák maincé Idul Miladun Nobi goré de yían loiyóre namunzur de étella bóliyóre. Toi ze sular mazé éilla óde óde Idul Miladun Nobi goré de manúic ókkolóre arrest gorí félaiyé hókumote, é sular mazé sendá fera gorá cúru goijjé de yá. Añára fottí uggúa musolman báindor akida yían de, añára Allah adde Allar Rosuloré bicí unlimited ador muhábbot gorí. Mogor añára ítararé ador muhábbot goitté goitté hádis Kuranor kilaf zaiyóre, dórmor kilaf zaiyóre rosón banaibólla bóliyóre nasai. Zeén niki Christianityr mazé Hozorot Isa alaihissalamor zonom dinolla bóliyóre yó celebrate goré. Ze dinnúare Christian ókkolé nam diyé de ki Merry Christmas. Yá yó musolman ókkol óde óde Idul Miladun Nobi celebrate goré de yá, Allar nobir zonom din. Yíanor mazé kintu becbák musolman ókkolor iktelaf asé. Háir yían loiyóre aññí onoráre ar kissú hoitó nosair, onorá yíanor sombonde kintu study gorí sai faribá. Zeén niki 17 September 2025, Pakistan adde Saudi Arabia loi ze sular mazé uggúa agreement óiye, defence agreement. É sular mazé kintu India bicí ferecanir mazé fori giyói. Kiyólla hoilé Saudi Arabia adde Pakistan loiyóre agreement óiye de íba hoilla hoilé Pakistanoré zodi honókkan decé maredde óile Saudi Arabiaye buzíbo de añáre maijjé de. Ar Saudi Arabiaré maredde óile Pakistane buzíbo de añáre maijjé de. Toi é sular mazé ítara direct zaiyóre hámela nogoillé yó thiañ, hátiyar, militaryr bol diyoré kintu sáñti dibo yían loiyóre. Toi yían loiyóre India loi ki ferecani hoilé, ze sular mazé Pakistan adde Saudi Arabia loi agreement íba óiye, yár fore Indiaye báfedde honó hálotor mazé Pakistan adde India loiyóre zodi larái ódde óile, é sular mazé kintu India loiyóre Saudi Arabia loiyóre ekkán connection hóraf óit fare, egenagoti hóraf óit fare. Kiyólla hoilé Saudi Arabia adde Pakistan loiyóre éilla uggúa agreement goijjé de étolla bóliyóre. Tóile añára Indiaye ze sular mazé Pakistanoré honóggua attack goríyum, é sular mazé Saudi Arabia añárar loiyóre uldha ói zaibói. Uldha ói zaite zaite hoilla foijjonto óit fare, zeén niki Saudi Arabiar mazé kintu Indiar manúic, Musolman, Hindu, oinno oinno zati 25 lakor obar asé. É sular mazé hálot eilla óit fare de Indiyare Saudi Arabiyaye ar kissú gorí nofailleyó añár decór manúiccínoré hamottú nelai diyoré añár decór mazé duñrai di félaibóu. Duñrai dedde óile duggún manúic beggín decór mazé aiyóre boói táibou. Tóile yíanttú lótiyoré Indiya ekká ferecanit asé kiyá, Pakistán ar de Saudi Arabiyaye bodda uggúa egrimén goijjé de yíanttú lótiyoré. 2 din age kíntu aññí bídiyo íba olredi banai félaiyí, bídiyo íba ibáya. Onorá kilik goríyoré saí faribá. Eéne ódde Pakistán ar de Saudi Arabiyar lóiyoré ze sular mazé bodda uggúa egrimén goijjé, yárfore kíntu Indiya eéne yó adá fol mikká óigiyoi. Tói yar ekkán mosiyot ailó de yá. É egrimén íbar nam raikké de ki SMDA, yáni Strategic Mutual Defense Agreement. Acá gorí onoráttu fottí dinor díkka bídiyo ibáye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.